Бүгүн Дьокуускайга иккис төгүлүн предпринимателлэри өйүүр соруктаах семинар ыытылынна. 2015 сылга урбаанньыттарга туһааннаах государственнай көмө барылынан Дьокуускай куорат администрацията, туһааннаах министерство, фонда үөрэтэр-өйдөтөр үлэни ыыттылар. Салгыы Ньургуяна Романова. Урбаан сайдар кыаҕын сөпкө туһанан олохтоохтук ылсан үлэлиир дьоҕус бизнеһынан дьарыктанааччыларга уонна саҥа саҕалааччыларга туһаайыылаах семинарга сүүһүнэн предприниматель кэлэн кыттыыны ылла. Кэнники сылларга судаарыстыба өттүттэн өйөбүл, субсидия араас көрүҥэ көрүллэн бэйэ дьыалатынан дьарыгырар дьоҥҥо табыгастаах, итиэннэ республикабытыгар олох-дьаһах тупсар кэскиллээх бырайыак оҥоһуллар. Онуоха сөптөөх хайысханы ыйан биэрэр, мунаарар боппуруостарга хоруйу уурар семинардар ыытыллаллара урбаанньыттар болҕомтолоругар сылдьар. Чуолаан туох көмө оҥоһулларын бу мероприятиебытыгар семинарга кэпсиэхтэрэ. Центр занятости нөҥүө туран бу предприниматель буола иликтэр туох көмөнү ылалларын эмиэ кэпсииллэр. Центр занятости оҥорбуппут. Уонна бу предприниматель буолан баран ханнык расходтарыгар көмө ылыахтарын сөбүн эмиэ бүгүн ити кэпсиэхтэрэ. Араас органнар. Холобур, аҥардас бу субсидия эрэ буолбакка имущественная, образовательная поддержка, холобур, предпринимателлэргэ, хаҥаҕалааччыларга льготное помещение көрүллэр. Онно эмиэ холобуралыахтарын сөп. Биһиги бу семинарбыт онлайн-транслированиелаах. Онлайн-транслирование улуустар биһи порталбытыгар көстө турар онлайн. Ол ону эмиэ улуустар көрөллөр ити охват элбэх буоларын курдук. Маннык тэрээһиннэр дьыала тахсыылаах буоларыгар ылыммыт санааларын олоххо киллэрэргэ дьулуһар, маҥнайгы хардыылары оҥорор саҥа саҕалааччы дьоҥҥо ордук көдьүүстээхтэр. Отум бэм туох IT технологияны хайыбын. Хайыннары отаһаҥа тэриммитим пока бэм направление все булуна иликпин. То улаханны хаҥарах мағаппын коман булуннахпын шө болары болу. Ну, таарычы оны маннык элемен бар туом идея булуом до диһанаабытым. Информация шөбатык доступныйдык кэпсииллэр. Тыа сиригэр аныгы кэм хааммытын үктэһэ урбаан араас көрүҥэ күүскэ сайдар. Таатта улууһун эдэр урбаанньыттара Саха сиригэр күүскэ сайда илик хайысханы тобулан, стеклопластика уонна искусственнай таас технологиятын баһылаан ылсан үлэлииллэр. Предпринимательствоны өйөөһүн лаппа күүһүрбүтүттэн көстөр, оннуттан биллэр даҕаны элбэх программалар, проекттар, эҥин араас көмө, субсидия элбэх. Онон хаалыыга, отон эдэр дьоҥҥо хаалыыга хаҥана хайыырга оттон туох чэпчэки, уруккутаа баас лаппа чэпчэки, ол биллэр. Урбаан эйгэтигэр сылдьан тус дьыаланы бөҕөргөтөр, саҥаны кэскиллээҕи тутар дьоҥҥо Семинардары, өйдөтүү үлэтин предпринимателлэри өйүүр фонда ыйын аайы ыытар. Ньургуяна Романова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.